Alun lagi. Jan lupo nyumbang tu nyo. Cubo, cubo, cubo. Nyumbang, yo. Cubo. Cubo, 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 cubo. Tes, tes, dulu, dulu. Oke, letak, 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 letak. Oke, dua. Letak, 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 letak. Pandai, akhirnya sama. Dua, dua, dua. Proses. Maro Kayo, dari ambo Pari Marajo, sambah tibo ka hadapan Naro Kayo. Balualah Pari Marajo. Adat manitah Naro Kayo rela jamaah diturunkan. Naro Kayo. Sambah manitah balualah Pari Marajo. Taratak asa nagari, babukik bakoto, tinggai bajalan labuah tagak. Tasimpang jalan ka musajik, balandai ka ikua koto, sinan marawa bapantukan. Sungguahpun ambo duduak manyambah, bukanlah urang cadiak pandai, tagah dek patuah ka niniak mamak, dek taat ka imam jo khatib. Maantakan niat jo sangajo dari si pokok si pangkalan. Assalamualaikum. Kasa saidah silang kari, batang limpato urang patahkan. Adat barajo managari, tuah pidato urang sambahkan. Mangko sambah sayo tigo parkaro. Sambah sujuik kapado Allah Khaliqul Alam, nan mambukak sagalo kasih, nan maagiah sagalo nikmat kapado kito basamo. Sambah simpuah kapado niniak mamak, nan gadang basa batuah, kosek jalo kumpulan ikan. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito, nan bak kayu gadang di tangah koto. Bak urek limbago makan, badahan sandi andiko, bacupak dahan jo gantang. Daunnyo rimbun tampek bataduah, batangnyo gadang tampek basanda, dahannyo kokoh tampek bagantuang, gantuangan adat sarato limbago. Dan manyalamkan salam, malah ambo kapado tuanku nan duo batigo parsidahan alim lagi ulama, nan tahu di halal dengan haram, nan tahu di sah dengan batal. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang pandi ka sarugo, siang di rentang pituah, duduak bacamin. Oke, nah, cubo jawek, cubo jawek baliak. Jawek baliak. Langsung jawek baliak. Sampai ka Naro Kayo. Sakiro alah Naro Kayo. Sambah dikumbalikan ka hadapan Pari Marajo. Laluanlah Naro Kayo. Manyambahkan sambah malah ambo kapado niniak mamak nan gadang basa batuah, pusek jalo himpunan ikan. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito, nan bak kayu gadang di tangah koto. Ah, cukup. Berdiri. Capek dia. Itu makna itu. Dia, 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 dia. Dia, dia, dia. Itu tadi lah, kan, kumpulan. Konsekuensi bagi nan lain, nan bisa manyambah ilmu visualnyo, ado dia, ado silek. Pak Dino, Pak Dino. Hidup, hidup. Dak, jo mak, mak, ya, duo. Iyo, apa, hidup, cik? Iyo, cik, cik. Cik, sudah ada. Baduo hidup, gitu. Ken, duo, betul. Duo. Hidup, cik. Iko antan nanggo, cik. Antan nanggo tangan. Untuk seribu. Cubo madok mari kaduo-duonyo. Madok mari. Sagantiang kan dak no. Hadiah bukan untuk kenang-kenangan, untuk talakak sajo. Ingek, dapek hadiah ko, itu dulu ah. Ditambah ilmu tu di rumah. Nah, kok ka inyiak awak, kok ka mamak awak, dipadalam ilmu tu di. Nah. Lah. Nah, ado ciek lai, tigo. Nah, untuk permisi, permisi, permisi. Ibu, ibu lah banyak tanyo ciek, Bu. Bu, manggil, Bu. Nah, Bu. Bu, tanyo, Bu. Coba dari anak-anak yang perempuan, contoh sumbang makan. Coba angkat tangan. Coba Mel.